Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Hari ini kita mancing lagi nih bos. Satu lebaran bos, yaitu mancing sama Putra bos. Ikuti kesurannya bos. Semoga hari ini kita dapat hasil yang banyak bos. Salam satu hobi dari Mancing Mania Sumatera Barat, Pasaman Barat Sport Fishing. Putih bukan? Kilo anak punya. Apa lu kang? Salah aku mau. Apun. Babon. Lumayan Ut. Mantap Ut, babon. Tap. Tap. Babon nampaknya bos, babon. Mantap. Babon bos, oke mantap bos. Kita rilis nih bos, paling besar nampaknya bos. Oke, bos, mantap. Tap. Wih, mantap. Trek nggak berhenti-henti bos. Perolehan kita bos. Wih, entah berapa ekor nih bos, rezeki nih bos. Taput. Wih, gasing. Asik. Mantap, Put. Tap. Mati Put. Wih. Taput. Tap. Apun rupanya. Mantap. Trek lagi bos. Dan lagi-lagi nila. Mantap Put. Mantap. Apun gak Put? Lumayan. Lumayan bos, lumayan bisa mantap. Juaran pasaman. Mantap. Di sebelah sana ada gerombolan ikan juga tuh bos. Ini paritnya baru di dalam nih sebenarnya bos, cuma udah banyak. Coba angkat bos, olehnya bos. Nih mantep, ada sekitar 2 kilo nih. Ya bos, umpannya nih bos, kita umpan cacing aja nih bos. Udah mau habis pun umpannya bos.
Ini senjata kita bos. Ini udah lemes Putra bos. Dia katanya puasa balik papan. Aduk ke siaranmu. Gawe ning gue aduk ke aduk. Yes.